olete ja te võite ise vaadata, kuidas teil mugavam on. Kas te tahate teha spagaati lihtsalt maas ja venitad siin. Kui sa tunned, et sul on nii vähem maas, aga natuke saad rohkem. Sa võid võtta kodus suvaliselt pärgikud, raamat, nagu kõik, mis sul on, või karbi mingisuguse ja venitada selle peale. Ja vaadad, et ilmselt pusad oleks otsa. Jah. Kui see ei kaa, ei sobi. Ja väga hästi menid võid võtta tooli. Paned ühe asja peale. Käed maha ja lükkad siin üks. Ja hoiad siin. Ehk siis vaadu, mis sul on mugavam on. Ja teeme teiega spagaadi läbi. Nii. Alusta halvemast jalast. Nii, ma teen siis maast, sest enamus meil ei saa kõrgema teha. Saate teha veel vaadata. Teeme 30 sekundit lihtsalt hoidmist. Ja sa võid vabalt, kus nii kõrgema teha vaikutud, kõigutada alla poole, et sa saaksid paremini alla. Kui maast, siis lihtsalt hoia. Hästi. Ja nüüd tagumine jalg.
sul on puusad veits kinnised, siis mulle meeldib teha seda, et sa lükkad just kui jalad üles jälle ja siis põlvest keerab ära. Hästi. Parem jalg sulle välja. Mulle kirjutada, kuidas see läks. Ja kohtume peagi.